robimy porządek z nieuczciwymi sprzedawcami spawarek. Jeżeli Twoje urządzenie nie ma dokładnie oznaczonego producenta, nie wiadomo z jakiego kraju pochodzi, a opis aukcji nie zgadza się z opisem na opakowaniu, to prawdopodobnie zostaliście zrobieni w bambuko. Ale spokojnie, bo my postanowiliśmy zrobić z tym porządek. Na pierwszy ogień poszło urządzenie, które prawdopodobnie jakiś czas temu zagościło w warsztacie niejednego dobrego majstra. Spawarka inwertorowa Viper. LG IGBT MMA 300 amperów. Co to za wynalazek i czy to na pewno bezpieczne urządzenie? O tym już w najbliższą niedzielę na naszym YouTube'owym kanale.